yathu edakalibe yaiwisi komabe potamana kuti usogolero wabwino umaonekanso ngakhale munthu atakhala kuti palibe. Anzathu amanaona kuti a good leadership manifested in the leaders themselves, and ndifeyo ngati anthu ake a UTM kapena mamembers a UTM kapena chipani cha UTM tikulimbikisidwa chifukwa amene uja anali bambo athu, anali mentor wathu, anali mtsogoleri wathu. Chifukwa cha mentor imene chifukwa chakuti anali mentor wathu, mentorship imenewo unatipangisanso ife kukhala anthu olimba mtima ngakhale tizikumana ndi mavuto osiyanasiyana. Komanso mutauziwana kuti chipani cha UTM ndi it's just an idea imene wina aliyense sangayichite tampa kapena sanganene kuti atha kuchipha. Mukumbukanso paja kuti mtsogoleri ankaona kuti mutha kupha dora sausima ngati ine, koma chipani cha UTM sichingatani sichingafe. Ndi chipani chimene chili maganizo anthu, chimene chikuyendesedwa ndi wiyo ya anthu. Isi cha munthu mmodzi, cha gulu lonse mutaona kuti mutamaliona, koma chifukwa cha usogolo umene nali nawo ndi umene ukuoneka unayo kuti ukumatilimbikitsa mtima timatha kumapirira mu nyengo zina zonse. Sitimadandaulaso timakhala kuti tayima mapazi mwathu ndi kumayenda chisogolo. Koma mwina anthu nkumati chichitikire ni ngozi imeneja zikuonekabe kuti ngati chipani sikuti ndinogwirizana kwenikweni. Taonapo ndithu kuyankhula kudzera misonkhano yosiyanasiyana zimene anthu akuona kali kuti mwina ngati chipani pali ming'alu imene ndiofunika mwina mutayikonza. Mukuti bwanji ngati chipani? Ming'alu yamaona ndi anthu, koma chipani cha UTM ndife anthu ogwirizana. Komanso ndimene manacho kuti ndi idea imene kuti wina aliyense sangayiphe, chifukwa ndi ka idea ka movement kamene kali driven by the determination ya anthu komanso will ya anthu kuti tiyende motani. Mutha kuona kuti mmene chikukhalira chipani kuti ngakhale usana ndi usiku palibe wina angachite tampa. Anthu atamaona kuti anthu asakugwirizana, koma kugwirizana ulipo timagwirizana at a neck level, at a central committee level, komanso kuchokeranso pansi pa grassroots. Ndife anthu ogwirizana kwambiri. Mwati anthu atha kumaona ngati anthu amaona ngati sikugwirizana, koma ife tikugwirizana. Mukugwirizana bwino? Kwambiri kwambiri. Ndife munachititsa msonkhano ku Mzuzu mega memorial rally yokumbukira Dr. Saulos Chilima. Kunali atsogoleri ena kumene kuja komanso ena kunalibeko achipani cha UTM. Mungafotokozere zotani Malawi kuti zinachitika bwanji zimene zichi? Atsogoleri a UTM kapena sanali punalibe kuti ngatali ya UTM chifukwa ili mutha kukhala atsogoleri a UTM koma mwina simukapezeka kumeneko. Muchipani cha UTM tili ndi ma structures osiyanasiyana. Akuluakulu mwina swena ngofuna ngovala nsalu ife ndokongola kwambiri. Ya UTM kwambiri ndio kongola kwambiri. Isalu ya UTM ndio kongola kwambiri. Palibenso amene ali ndi salu kongola ngati ya UTM. Ndipo imeneja tinkanenso kuti mwina mphamvu za Mzimu Woyera zikumayendayenda musalu imeneja. Ndiye ena ananizochita zawo. Komanso mwina ngena ngati sanapezeke kunaliso kufuna kwawo. Tili democracy tumusayiwale pacha. Adakuwuzani kuti sitipezeka nawo kamba kuti khala ena manena ena samanena, koma we don't have any audacity of asking kuti kodi muli kuti provided anthu ena amene afuna kubwera kusonkhano afika kusonkhano. Koma ngati banja ena sakupezeka ena akupezekapo simukuona kuti nizodandaulitsa ngati chipani chotili cha mphamvu timaona ndife kuti cha mphamvu. Anthu mutha maona kuti mwina banja kuti anthu sakugwirizana koma ina akamagwirizana. Ndi inu mutha maona so ngati fesetu kugwirizana chifukwa kuti sanapezeke pa msonkhano kapena kuti sanapezeke pa msonkhano koma ife tokatoka kugwirizana. Pa 12 July 2024 ngati chipani mudalengeza kuti mwatuluka mu mgwirizano wa Tonse. Chifukwa chani? Tinalengeza kuti tatuka mgwirizano wa Tonse. Zimene ziyana zakambaso mgwirizano muja ine aka president asana mwalira kumana kwa area 10 anachita articulate kwambiri za mmene Tonse inalili. Komanso Tonse sikuti ife kutuluka pa 12 that's January. No, July. 12 July tinanena kuti tatuka mgwirizano tinangokwanirisa koma anthu anadati tulusamukale. Wani mene anthu anakambirana timakambirana ife kuchokera ku area 16. Area 6 sorry. Kumene kumakhala president amene alipo ano sanafika ku State House. Kunapangidwa line up ya ma cabinet ministers. Mmene amayichita release cabinet ministers simene nakambidwa ku area 6. Kusonza kuti mgwirizano pamene wamba kutani wamba kusokonekera. Komanso kuyambira kusokonekera kwa mgwirizano adachita articulate za mgwirizano wa president athu ku area 10.
asekretary general anapita ku asekretary general MCP anapita ku office kwawo ukana kuti za mgwirizano sakuziziwa palibe mgwirizano ndeso wano ngati anthu akhala kulengezesa komanso osati pamenepo kunali msonkhano kumene makapereka chani kumene MP amene munachita MP aku Lilongwe pana akanena kuti mukhala wamuyaya panali anthu amene amanena kuti ife tilipo ngati MCP mpaka na 2025 2030 komanso ankana pompa jaona kuti boma ali ambiri makonda ona kuti boma ali nda MCP Sila Alliance ndipo Alliance pajano kuti ko secretary ya Alliance nda president amene alipo kadziko lino lamala mwina atakukamba so kita shed more like a president athu anakambapo zokoza zimenezi anakuwuzani ngati mtsogoleri wa chipani tidagwirizana zakuti zakuti ino osati sosogari sogolo wa chipani kupatira kuti timakambirana nkumatiuza china chilichonse ifenso ndikuona sizokambirana nazo inunso tinakuyitanani ku msonkhano umene president anayankhulapo ku area 10 munalipo inu munalipo a Times munalipo a media mbirimbiri analongosolanso umene zinakhalira ndiye timangoona ngati kuti komanso mutha kuonanso kuti clip imene timene kuti akuonesaniso imene manendedwa ku stadium pa 14 May president athu ali pati alipompo amana kuti mukuona ngati kuti ife tituluka mboma muno sitingatuluke mboma muno sana nene pakuti ife sitituluka so ku Alliance ayi kapena so mwina kuchita expand kuna kuti ife sitituluka mboma muno ndikachoka ine abwera nzangayi timene lamulo la Alliance inalili ndikachoka ine abwera nzangali apa ayi mutasokona kuti nditakuonesani apo zambirimbiri zimene zimachitika ku misonkhano kumene president wa UTM amanenedwa pompo live kulimba ndipo kumene kuja ndimetu kuyamikira kuti mzimu wake kumene kuli Dr. Sausi Mawese mutendere chifana tiphunziza kukhala anthu limba mtima kuti sitimadandala ife anthu a UTM tupira tulimagwira ntchito ngati mtima umatha kunyowa kuotchedwa thupi dzuwa Oktoba kunyowa ngati July mvula kapenda November kuvumbidwa koma mtima makhala uli du nchilimaso ankakonda kukhala du anthu akunena mtundu onse kunena mtundu onse ndinoona ngati kuti Alliance inatuluka kalekale Alliance inatuluka kalekale ayiye jemwina president akankukhaliya ngati vice president Alliance anaitulusa iwa jakalekale chifukwa kanakhala Alliance yoyina alipo ndikuti akanakha kungonena akananenanso kuna kuti mtikachoka apa abwerawe kapena mwina nthawi sinakwane tadikire mwina anenanso kuchokera 2020 uno ndi 2024 inapangidwa cabinet yoyamba mwali mnadziwa kuti ayi anthu atitulutsa mu mgwirizano koma mnakakamirabe chingalawa chimenechi chifukwa kuti mtsogoleri wanu anali vice president wa dziko zimene mukutanthauza yeah in fact ifeso timangofuna una kuti tisaoneke ngati kuti ifeyo tili ndi phuma pa usogoleri tinagwirizana timadikira nthawi kuti ofikira ifikireto 2025 timve kuti anena kuti chani mmawa mukananenanso ndinu kuti mwatulukiranji kapena nthawi zinaso anthu amangokamba chokuti aone kuti ife ndanthu olimba bwanji kapena ndife andale motani ndeti muona kuti tipange tidikire tione kuti panga bwanji komanso titaona kuti amba kuchita implement ma manifesto athu a UTM though not the way how we wanted to see kuti odi apa ngamete ufunia chwa manifesto a UTM medina kambira zama mega farms komanso nkhani ya 1 million jobs mutati muone manifesto athu komanso za cheap fertilizer kuti ife tinaina kuti tipanga motani tinani madongoso ambiri okonzera zinthu zimenezi tinakuti tione kuti mwina afuna bwereno azibwerano sopano ku 2025 kumene sogolero wathu mene atani aime nthawi zina zimene zimabwezeresa mbuyo makhala ma policies amene timakhala nawo komanso politics imene timakhala nawo pa zinthu zokutakambirana bwinobwino zimene zingathe kubweresanso chitukuko pambuyo komanso kubweresa ma ideologies kapena ma ideas a anthu abwino pasogolo ndiye makhala mavuto ngati amene so timakakamira kuti mwakuti we wanted to maintain the integrity kuti anthu aziona kuti ife timadekha nkona kuti kumayambiro kweni uja anthu anadekha kuyambira nthawi ija DPP kudekha mpaka na kumapirana kuti mwakuti mena kuti oya teni mwina tiyese ukuku mwina tingatukule dziko not only for politics but the development of the nation so UTM ideologies ya UTM so na kuti opoti kundale tungofuna mpando okha kumatione kuti kodi dziko likutukuka kapena siri kutukuka phungu ena komanso mwina akuluakulu achipani cha UTM anali nawo ndithu ndikupazotena akupitirizabe kupanga save mu Tonse Administration ngati mwina nduna taona maivera kanthu kuti posachedwapo amene ajoina MCP kwa inuyo simunakhutire kuti ayi ena akuluakulu achipani cha UTM agwira nawo ntchito kapena akugwira nawo ntchito mulamuliro umene wa Tonse no ife zimesina kumene kunena kuti ife tatuluka chifukwa chani potena ali momwemo hayi ndithu zimene sinakhutire na
sinavutikane nazo kunena kuti atende khali mutonse chifukwa kuti ena ali momwemo ayi zimalingana so malinga ndi impact imene wina kubweretsa ku chipani cha UTM ndife tinaona ngati ife anthu a UTM tikhale pansi komanso timamvetsera kwathu imene paja kuti UTM is an idea which is being driven by the people komanso ndi munthu amene kuti sangafike wina kuti atha kuyipha chipani cha UTM muthanso kuona kuti mmene timakhala ku alliance anzathu analibe nawo chidwi cha chipani cha UTM kuti ndi zipani zingapo zimene zapanga boma ilili mwina cholinga chawo chinalinso choona kuti chipani icho chife ndiye sitinafune kuti chipani chife chifukwa chokuti tikakamira ku alliance tinabwera kuti tituluke tichite build chipani chathu ndi mwaonanso mmene anzathu ena amene sitimadziwa kuti idea imene UTM imene being an idea kuti pali anthu ambiri amene who are following this idea and that's why we're saying kuti idea is being driven by the goodwill or the people, the determination of the people themselves. Ndi amene ajawa amene akuchendesa cha idea chimene movement chimene ndi amene anaonesa sona kuti no ife tikangokhala kuti tili ku alliance ndi kuti we are killing our party and we don't want to kill our party. We want to take it far and beyond. And what we are looking forward kuti tikhale ndi chipani chichi tichite implement the will of the people kuti anthu akufuna chani. Kumeti mabwera kuchipani kusinabwerere politics per se and Chilima was not necessarily on politics per se koma anali ndi idea yochita develop dziko la Malawi beyond recognition but also supporting the people the people who are suffering. Mapartners ena kapena abwezi ena mgwirizano umenewo amene adachokanso mbuyomu musanaluke enu a UTM afotokoza kuti cholinga cha mgwirizano kunali kungochotsa DPP. Inu magwirizana nazo zimenezi? Not necessarily kuchotsa DPP koma chinachiona kuti tione tifatika ngona kuti tifati ngochotsa DPP ndi kuti ife tichita focus kwambiri pa politics. UTM sichita focus kwambiri pa politics ichita focus kwambiri pa development is bottom up approach kodi anthu akufuna tapangire chani. So anthu ambiri chimene amapanga politics anthu sangadye and sitidya politics sitidya ndale koma tifuna kuti anthu akhale ndi zinthu zozidalira kapena okhala anthu ozidalira pa iwokha. Mwachisazo chimene timabwera ife ngati a UTM nitakuonesana apo ku 1980, 1981, 1982 Malawi inali pa number 5 yabwera mpaka na pa number 7. That is now the among the 100 poorest countries. Maiko South Sisa 1991 unapeza kuti China inali number 2. 1980 1981 China was number 2, Malawi was number 3, Malawi was number 4, Malawi was number 5. Kumapeza kuti China mweyo yatipitirira ife kuchoka pa number 2 kuchoka pa number 3 pamene China era number 3 ife tinali number 4. This is 1981. Pamene ife tinali number 4 China number 3. We saw kisisa. Can you hear that? Dziko losa ukisisa China dinalo ulisimu line mods a China. If you come number 4 you are number 3. China natamanga tu mpaka na ukadruka 2013 if it is number 5. But also before 2013 tikabweranso kuti 1993 1994 imene during Bakiri Muluzi tinafika pa number 5 chifukwa cha tinafika pa number 7 chifukwa cha tinafika pa number 7 ndio kuti Bakiri Muluzi sana kile focus kwambiri ku politics the first years of his leadership. Ndio Bakiri Muluzi sana kile focus pa politics anafuna kuti titukule dziko la Malawi na number 5 number 7 also sisi ameti nafika pa number 7 is during Bakiri Muluzi. One amagwisa ntchito ma professionals kuti agwira nawo ntchito komanso anasana onese za kusankhana kwa mitundu kuti ina chimwene baja 1 ika kumulanje ineso ndo kumulanje Bakiri Muluzi being a president from Machinga anatenga vice president from Nchisi komanso anali ndi second vice president from the north. Nthawi imene tipeza una kunapeza una kunali reserve bank kunali ka central hospital koma before 1994 1993 anthu ankaenda kuchoka kumpoto kumabwera kuti kuno kuzalandira mankhwala eno ofera museo ndo ofera museo ndikuti anachita focus kuti abwerese zitukuko kuti anthu akhale anthu otani ozidalira pa iwokha. Kunali somo ja high court anthu ankaendera milandu ndikuti mwina ine nkangothera kwa mafumu koma ankaendera milandu kubwera kulilonga kuno zonse zinazipanga nthawi imene chayo chifukwa chona kuti program yao inali yogawana ndi anthu komanso muona kuti nkhani ya zitukuko inachita bwino ali pa nsonkhano lero ndio. Remember I'm speaking now as a former cabinet during the Bakiri Muluzi regime. Ndio ndaka zisozukuna ndikuziziwa ali pa nsonkhano wina anachita kuitanisa late ya Professor Chikaonda
ali kunja ku Canada kuti abwera achite run economy ya dziko la chani la Malawi, not politics. So UTM we are not even on politics. Tufuna ifeyo titukule mtundu wa Malawi akhala anthu ozidalira pa yoka. Komanso kuchoka pamene paja tabwera mpaka na 1994 1995 kubwera titi pa number 7. Pamene pamavuta kuti tibwererenso sopano ku number 5 or number 4 itabwera nkhani ya chani ya politics. Pabwera Bingwa Mutharika. I'm also speaking as a former minister ya Malemu Bingwa Mutharika. Bingwa Mutharika anafuna sokuti atukule dziko la Malawi chifukwa chona kuti even he'd need inakhauri nthawi ino he couldn't even need alliance which you are talking about. Anakakha munthu ozidalira pakuti ineyo amanena so majaona kuti ntchito za manja yanga zindichitire chani zindichitire umboni. Anayitanisanso ma economist ambiri amene amayendesa chuma cha dziko la Malawi. Tinali ndi achina Peter Ligoya, tinali ndi achina Steve Mawina, tinali ndi achina Nebat Nyirenda, achina McDonald Mwale amene amayendesa chuma cha dziko la Malawi, and anali pa 6. Komanso growth rate time age anali pa 6%. 6% the whole world Malawi muno. Unakuti anachita focus kwambiri pa nkhani ya chani ya chitukuko. Kumanka kovuta kucha chifukwa cha ndani cha ndale so bana zizalowa mu nkhani za ndale chuma je inambaso kusika ukabwereraso kuchoka pa 6 kubwera pa 7 kubweraso pa 5 pa 4 zonse zili apopo kuti tukumakwera kusika kukwera kusika tili ndi Bingu ndali pa 6 ndali number 6 tili ndi Bakiri Muzu ndali number 7 tili ndi Bingu number 6 chifukwa cha kuti anthu amene amachiona chuma chija mpaka na growth rate inatani inakwera. Komanso tinali ndi amachita focus kwambiri ku nkhani ya agriculture. Nkhani ya agriculture imene maonesa kuti chakudya chilipo ndipo chuma chimathaso kumayenda bwino. Kunali one village one product time manage. Komanso pamene tinafika pa 7 nthawi ya Bakiri Mulozi mukumbukanso majinali ni masafu and the monies were circulating in the country. Tell me, I don't know whether how much are you having now that you have money in your pocket. The money is not circulating. The economy has gone down. Zimene timafuna ifeyo ndio kuti mwina tichoke pa 5 pamene panasiyidwa apo pa 6 panama fata cha Bingu tinabwereraso pa 5. Pamene papo tinabwerera pa 5 mpaka na tinali pa 5 up to 2013. You can go to 2013. You're going to check. On 2013 tinabwerera pa 5. You get it? Kunabwera pa 5 kena kuchifanya politics. Pamene pana pamachitika nthawi imene pamasiyana pakati pa Bingu komanso pakati pa former president Joyce Banda. Zonse zimabwera chifukwa cha ndale. Pa 5 omwepo 2013 is when now China who was number 2 1982 China was number 3 1982 81 82 inali number 3 number 4 2013 inatruka kutulukira kutulukira. Can I show them how China was the cities of Guangzhou, the cities of where we are going now buying things in China. That city it was in 1982 it was more or less like Malawi how we are. Ntai mene ife 2024 mene tilili. Why on mene yo? This is in 1990. Go up. 19 this is 2024. So developed. But now 1980 is more or less like how we are now. If you go around, even you can fly around in the cities. It was now the 1990 of China. Now this 2024 of China is where our people now are flocking there, buying there. Yes, we have the market liberalization. We need to have policies as well. Kunoko tindima sunflower, tindinteza, tindija, titamapanga mafuta achita mulawe, achina kazinga, you know. Kuma tumeka magamba za industrialization. Ma speak omwewa. My organization ambiri itatokoze kwambiri. My organization itatokoze kwambiri. To speak uyu. Made in what? Udima so kutoko kwambiri I say. Made in what? China. You mean to say we cannot do this in Malawi? If you're going to be in government UTM, we have to do this. And this is industrialization. Why you are there? No, I just want to expand because people might be saying
amangofuna kuti achose DPP pamene kuno sitimafuna kuchosa DPP ife timaganiza una kuti tisintha anthu akhala anthu ozidalira pa iwoka ndalama zichite security ngati imene kunali maprogramu amasafu amene ndalama zimakafikira kwa DC nkumapangira ma bridge and the monies were even pa DC pa jamali office ochedwa justification office imene kila chisa chimabwera pa ndalama nkumazungulia pamene paja nkumagwira ntchito yake mmadera moja ndikumapezanso munthu ogwira ntchito wakumuziko njopanga bridge wakumuziko nkokonza nsewu wakumuziko nkomanga maskulu ndikuti amaja ndalama makhala nawo ndipo ndalama zamazigwirisa ntchito komanso tikakamba nkhani yona kuti ya agriculture bunda tikuyigwirisa ntchito bwanji tini madamu tini mazi running water in the rivers we have the lake we have the Chile river we have the Ruo river tikuyigwirisa ntchito bwanji mwachidolo lemekezeka ubale wanu mutonse ngati UTM simudapindule kale konse mafuna tingotsekera pamene popo ngani imene kukhuzana ndi ubale wanu ndi chipani cha MCP komanso chipani zina mulamuliro wa tonse umenewo simudapindule kale konse ngati UTM sinkona tatuluka kale chifukwa zimene timafuna kuti apangira anthu sizikuchitika zimene timafuna ifa UTM tapangira anthu sizikuchitika ubale wonso kuti ubale wetu simakhala wa munthu mmodzi akati ubale ndi kuti pali anthu awiri ndipo ubale wonse unalipo ngakhale nakamana kuti zipani zina za Salamu palibe chipani imene cha Salamu mwemo ndikuti chipani alliance so palibe koma kuti ife timangofuna peace kuti anthu tapangire zinthu zabwino and that's why sinafunesa kuti nene kuti pano pameza khale amteni tipireso tikavote no we don't have that time tingona ife we should fix our own chipani chathu chipite pasogolo tilowe mboma what are the issues amene tifuna tichite focus when we are in government kodi anthu tayang'anira bwanji timbali so ngakhale ya justice kuti chilungamo timana kuti chani ma issues okhuza malamulo kuti tagwisa ntchito bwanji motani ngakhale imene tinena paja kuti timanena za amene anali director of ACB Martha ena taona kuti amajathana nawo koma you never know he might rise beyond zinthu ngazimaje kuti kama munthu akamayimbidwa mulandu tizikhala kuti tazisatira bwino kuti nkhani izioneka anthu anaononga ndalama zambiri zimene kana kozedwa misewu ya Mulowe Nkatabe Road imene kana kozedwa even ikana konzedwa university ya kunzimba imene kana konzedwa even Nyika Road zonsezo zimene kana chita even fix ma animals kuzala nyama kumene anthu angopita mangoja wamba imene kana konza nyama zina zimene kana ika kudwambazi zambiri zimene kana konza ziko la Malawi kuno kuti agriculture tikonze bwanji zimene kana panga kuti anyamata azimayi akhalo zidalira pa yoka komanso what we wanted to see to say we should reduce mwina pamene spana pita nafika ndi 1 digit chifukwa chokuti anachepesa ngongoli ife tikuchusa ngongoli kwambiri panopa chimene akuti ku accountant general kuli ngongoli 110 billion imene ikulephedwa kuti itani iperekedwe kwa anthu amene ayina kulandira ndalama komanso malimi asamiti kana khauti tikupanga kwa niko zamala kapena udi mutual zimeja ndalama zimene sizikufika lero munthu amene tikuona panoona kuti anapuma 2022 ndamene akulandira 2024 chifukwa kuti kulibe ndalama ndiponso sine pali news imene yatuluka pano ya pa 24 July mwatu usaso news ino paja na news adozole kamulibe news koma nation at the times and kuti boba in 3 weeks is it in 3 weeks or 3 months they're going to borrow 580 is it billion or million ndikuti panopa ngati tini ngongoli panopa Malawi tini ngongoli ya 10.6 trillion ngati dziko 10.6 that is external as well as domestic ndiyo tikabwerezaso ndikuonjezerapo 580 ndiyo tikukhala ndalama zingati ndikuti external tini ndalama zokuti tizibweze komanso domestic iyi yakungongolaso domestic tikuonjezeraso mabeja ndikuti ngati kamangongola ku mabanki tikamangongola kwa kandani tikuze ndikuti ma contractors ena amene anayena kulandira ndalama kuyoka kwa accountant general sakulandira mwina ngopereka kwa anthu amene akwadziwa iwo ena alandidwa ni nyumba zomwe misewu yangu siyo msewu wina wasiyaso sakonzedwa ndo kwa nkanthu ma contractors amene who are supposed to work for the Malawians sakupezeka but also for us where we wanted to say we are losing out because even our people mukumbuka nthawi yabakiri mulozi we had swap anabwera anthu matoto ochoka kunja kuthandizira Malawi kuti zinthu chite bwino ifeyo kuno anthu athu athawa tili ndi ambiri amene akugwira ntchito ku World Bank IMF the Malawians we are calling upon all the economists in Malawi the engineers the media please come the nurses please come the teachers the women youth and men please come professionals be educated or not educated to come and support us kuti tiite develop ziko la Malawi ndiye kupita chitsogolo ngati UTM ansana kuchita ma convention mamvapo
mwina ngati UTM mupita liti convention komanso longoso lende motani chifukwa timamva pakati pakuti mukusakasaka thandizo amene akupita ku convention sakuzana zipani zinazo anena ifeso tizakuzana ifeso timapita convention tizakuzana kuti tupita convention simunakonzeka pakati pano no nanga nzothamangisa zampikisana ifeso sitimapikisana ni munthu ifeso tipanga zampikisana kuti zipikisana watakuwuzani kuti akupita convention ena akhala nawo pa 17 kandi pa 16 ena akhala nawo pa 8 pano ifeso tikuzani tikhala nawo siku lakutakuti kukonzeka ife takonzeka kale tinakhala sinakonzeke we couldn't be preparing for the convention but we are very ready for it so ifeyo takonzeka kupita convention ndipo tizakuwuzani ife musadandaule ngati mafuna mpando wena convention bwerani chipani cha UTM kwa mwasegula chitseko kuti aliyense atakubwera aliyense atakubwera aku convention anzathu amene amapereka mavota azaona kuti kodi awatithandiza kapena awasatithandiza kapena awa achipesa chipani kapena achigulisa chipani kapena awachitenga chipani kupita kusogolo ndi nkhani yake ndimene so don't worry convention zakhala koma ifeyo tiuze mtundu wa Malawi kuti ngati nzimayi nzanu komanso ngati kholo ngati wandale komanso amene tikufuna kuti tisinthe dziko la Malawi tikumemezani nonse anyamata azimayi azibambo kuti bwerani pasogolo musatire chipani cha UTM chimene chili mapira zangapo chimene tifuna ife tikonze kuti tikamakamba nkhani ya economy anthu aziyankhulana tikamakamba nkhani ya justice ICB attorney general komanso judiciary minister of justice also they've got to be talking akamakambirana anthu amene champeza kuti chuma chizichepa chopita kunja chopita chowonongeka chopanda ntchito tizikhala chogwira ntchito chimene tikufuna kuti chigwire ntchito ndipo malamulo azigwira ntchito komanso rule of law izigwiranso ntchito tikhati kuchepesanso ngakhale mphamvu kuti ife tataluwa mboma zetimanena president wathu kuchepesa mphamvu za president kuti kukhala ma chancellor ukula anthu ambiri amene angakhale ma chancellor we can even ask you to say can you be a chancellor of UNIMA can you be a chancellor of MUBAS can you be a chancellor of Bunda komanso kuchepesa maulendo ena amene achita bwino ngati UTM sokolerayi muzasankha anthu ena no UTM is a cross cutting chipani ndipo tifuna so leadership yake ikhale so cross cutting across Malawi osana kuti poti uyu ndi waku Nzimba no anthu ambiri kapena ma president anapita kuya anali ndi zochita bwino zambiri chifukwa kuti amayang'anira dziko lonse kumene mafoka iwo nchifukwa chogwiritsa ntchito ndale anthu amageza kuti ndale angadye ndale sangadye koma tiye tigwire ntchito mogwirizana nchifukwa chake ifeyo titha kuyamikiranso kuti Malawi muno bakiti muzo anachita bwino kapa number 7 choti anatenga Malewezi anachita ntchito yabwino kwambiri mayalavi amene akumwaliro anthuwa anabweretsa anali Malewezi anthu kumamwa ulere kumena ayiwala koma ife timakumbukira kumene kuliye kunzima kwa mtendere chifukwa Malawi ambira kuti kugwira ntchito zawo za pakomo pawo chifukwa cha ntchito imene anapanga akanakhala kuti former president bakiti muzakana kuti ndino kumachinga ndikumatenga anthu amachinga mangochi ndikuti anthu sikanafika pa number 7 ife chimene tifuna UTM tikabwera tizichokapo mpaka tikamafika kuti tamaliza 5 years ndikuti ngakhale ku GDP titachoka umwine tichama 30 tiku number 30 kuti mpaka natituluke tizipanga tokha zinthu tili ndi cotton tili ndi mteza tili ndi nyemba zonsezo tili nawo Malawi kuno titha kuzikonza zimenezo nona kuti Malawi akhala uzidalira pawoka nkhuku zimene tikunena ife livestock tichita impawa bwanji manyuwa amene aja tisisa bwanji mtengo wa fertilizer tingapange bwanji fertilizer kudzera ku manyuwa amene akuchoka ku nkhuku ma drops a nkhuku ngakhale so ma drops a nyama zina komanso tigwira ntchito ndi ma station workers amene angatithandizire kumbali ya agriculture ithandizira bwanji industrialization we have a number of engineers from MUBAS a number of them who are just rotting we are not utilizing them we want to utilize them we are calling them to come forward and join UTM and we are looking forward to have them bring the knowledge even those who are abroad who are working with the Mkezalambas is akupanga consultants ni mwaiko akunja kumalawi kuno tungonsia Dr. Mkezalamba tungonsia samgirisa ntchito mzeru ngati zimene tufuna anthu UTM tagwirisa ntchito we have an engineer here who is here we want to utilize the youthful engineers who are here to work for the party tsopano chaka chinocho chikuta musanachite convention kapena ichitika chaka chino inu mpando mwe mukufuna mukhala ndithu chifukwa mukhangati munopuma chipani cha UTM convention kwa magari bala Malawi afuna be atakutsala chifukwa tukangana kuli 50+1 komanso chaka chinocho chathakale kuti pangasana teso chifukwa tikudziona kuti chikangoti tapanga convention tili munyengoti ya makampeni if you don't know tili munyengo ya campaign so we cannot go mulino mwayamba kale campaign okay let me tell you campaign start immediately after elections ndimangana nkhani ya 50+1 kuti mukachita convention maganizo ngati UTM
mupita nokha ku 2025 kapena imeneso zaoneka pomwepo ndi mmene ifeyo tatengera ife ma ideology zathu a UTM how our manifestos koma mutakuunikiratu pakali pano mmene zinthu zikuyendera titakuunikiratu panoona kuti tiona kuti amene tingakhale nawo interest yabwino ndi chipani cha UTM osangoti zimene tinapanga ife zijango tate ndingokhala mwakuti yayi we didn't know that we are going to bring the economy to 28%, inflation to 20%. We didn't know that we are going to tell people to pay money, pensioners of 2022 instead of paying them right now. Because at that land, lero ndrama imene yagrisa ntchito. Koma ngati kulandira 2022 ndi ndrama ikhayo panda ntchito. Pano paso we never know kuti mwina kwa chagwa sokale tili unena za 28% mwina yapitira pamenepo. Chifukwa tumakamba kuti akumakamba anzathu amene amaona IMF kuti tikamafika nkhali 20 December ikhali pa 33, you know what, koma nkhani ya chakudya ndi kuti dula kwambiri ukafika inflation ifika pa 37 ku nkhani ya chakudya ndi zinthu ngati zimene zozo imene tifuna ife UTM kuchita fix ngati zimene zokuti chakudya chokhacho tikhale kunena kuti we are producing and consuming and even sell out. We need to follow the right policies zimene zingathandizire mtundu wa Malawi kuti anthu akhale kunena kuti tili ku Malawi kuno ndipo tikumva kukoma. So maganizo alliance maganizo alliance tiona kuti kodi ndizipani zimene tikugwirizana zokuti titukule dziko lino ndiziti pakali pano sanaoneke pawiri atatu kuti ukhangati tikumvana nawo zochita ngakhale tsoni mukamayenda simalepherabe kumuminyalira wina maso. Simalipera ndi mwina ena kumati minyalira maso ifeyo koma ifetu mene titapangira ife ni manifesto atu pachatu bingwa mthali anayena kuti maremu bingwa mthali nzimwe kause mutende anayena kuti ntchito za manja anga chindichite yani ulemu ndipo anachita deliver ndipo anachimala pajaona kuti growth rate inabwera pa 6% ndipo anawinaso ndi 65 chifukwa chaona kuti even anthu aku Central Region anamvoteranso chifukwa cha ntchito zimene amapanga ndi ifeyo sitinena kuti tiyenda tokha ayi sitinenanso kuti sitiyenda ndiye nawo ayi. But you've been following us, UTM, and all those questions you've asked us, it means you are following UTM. UTM is driven by a number of the majority, and there's no party in Malawi which can even hit what the UTM has hitted. We have silent and active voters in Malawi. We have them. And the people are machita upanga oka. You can even say nena matinena pachizama kandolo IT. Imene jantwa machita oka. They mobilize themselves and do that. And those are the UTM people who are coming forward. Akana klaso kuti anthu chipani cha UTM saka na chiopa saka tazina kuti siku la retail mkalembese kwakuti kumeti kuona kuti UTM ali kwambiri mkangolembesa anthu 100 oka ukangopereka machine ukufa kale umapereka ma generator opanda mafuta you know sikati zitero ndi mmene mana paje kuti UTM kana kuti mana ngati kuti so zikafika pona kuti anthu sakulandira ma idea awo ndi kuti bwino ndingobwera ku 2019 kuti wina lesa amene ali Malawi agwire ntchito akavote kuti vote yake ichite count imene anenera electoral commission kuti vote ya munthu wina lesa ichite count to a meaningful democracy ndimene tifuna ife koma UTM let me tell you kuna kuti ena onse amene ngagwire nawo ntchito you know them tikaza khawuli tayandikana pofuna kuti tigwirizane nawo komanso tizaonesesa kuti okhawo amene tikugwirizana nawo ma ideology zathu ndofanana zolinga zathu nzofanana kutukula miyoyo ya Malawi ya miyoyo ya anthu Malawi kono. Mwalandira Dr. Kabambe, Dr. Dalitso Kabambe mchipani ali pa 23 July. Mwalandira bwa ndamulandira bwino mungati munthu wina aliyense ngakhaleso ino titakuti mwabwera koma ndikuona so ngati tinachita to declare kuti wina isamene akusunga ndevu ndi wa UTM ndi ngati iso ngati takulandirani ku UTM tilandiranso chimozimozi imene talandiranso Dr. Kabambe chifukwa chani chifukwa kuti akufanana ndi malemu Dr. Saulo Silima kuti amasunga ndevu zimene matanthauza no timanena kuti kumbali ya ino achinyamata chifukwa mukubera show ya Dr. Saulo Silima ndi kuti amene janali mentor wanu ndi ngati mentor ndi kuti tipangeso zaiye ngati chipani cha UTM ngati founder wa chipani cha UTM koma Dr. Kabambe tamulanda ngati munthu wina ndipo so si Dr. Kabambe katalandira anthu ambiri amene akulowa chipani cha UTM koma Kabambe si munthu wamba kumbali ya ndale akuchokera ku DPP inde koma ndi munthu amene ali ndi dzina lake ena akutero kuti mwina kubwera kwa iwo matola joka ngati chipani joka in terms of what munthu ofunikira kuti mutha kumpasa mwina position yabwino mwina ina kuti ayi mampasa kaleso kutsogolera pakali pano kuti ndamene akaimira sina mpasa usogolera akukhala position anda kukhala position ina iliyonse imene tingati koma ndi member la wamba pakali pano
ndi member la watu wa UTM koma atafuna ukhani mpandoli wose wa ku convention ata ukhala kuchita line hapo ya ministers kwa minister of finance can also be a good minister of finance. Mulamuliro wa UTM. Yeah, he can be a good minister of any portfolio we can because he's an economist as well. I think he knows in terms of finances. He knows whether he's an engineer. He can also be one of those boosting industrialization in Malawi, boosting the economy in Malawi, boosting agriculture in Malawi, boosting justice in Malawi. Whether he's a lawyer, he can also do that as well. So ndi muntu amene chimodzimodzi ngati amene ali Patricia Galiati mu chipani cha UTM. Msonkhano wa mzuzu pakatoto ndi magwira mawana amene mudayankhula kumeneko kuti chidawakomera president kusankha Dr. Michael Usa amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha UTM pano ndi mtsogoleri wa chipanichi kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino koma mukakumana nawo iwowa ku convention mwati apange balance ka afuna atumikire boma kapena atumikire chipani cha UTM ndimangofuna mutati masula mukati mukakumana ku convention matanthauza chani pa tsiku limene licha ndikupita Eugene interview imene mufuna mukambirane ndine ngati Patricia Galiati kapena mwene mufuna mukambirane ndine ngati Dr. Michael Usa ngati mnene makamaka mlembi wamkulu wa chipani cha UTM ndimeti mudayankhulaso ngati secretary general very good nanenkhula ngati secretary general ndimeti mane apaja kuti wina aliyense tikakumana ku convention iso mukafuna tikakumana convention koma kuti tikambe zambiri zokuti munena zakuti za Dr. Michael Usa ndi apapo palibe kuti atha kuziteteza okha mukafuna zimene zotakhala nawo interview ndiwo ife lero muli ndine Patricia Galiati koma ndi mtsogoleri wanu wa chipani cha UTM pakali pa mukuvomereza zimene zingati yes ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM. Yes, the constitution is now what our constitution section, not section 16, it says is now performing the duties of the president. Mchipani cha UTM. Chipani cha UTM. Mwaduluka ngati UTM mu Tonse Alliance. Koma iwo ngati mtsogoleri wa chipani cha UTM akupanga self ngati vice president. Ndikafusa niwo kuti inu mukuti bwanji koma kuti mundifunse ine kuti iwo akupanga zakuti ife UTM tatuluka mu alliance ndiponso tinenso kuti tinatulusidwa mukale tangokwanirisa zimene iwo amafuna kuti tituluke mu alliance and that I don't have any approach to make. Anati tulusakale mu alliance tangokwanirisa zimene iwo amatani amafuna ndi mu alliance imene mutu tinalimo zipani zingapo zipani zina zinali mbali yo ngati iwo kuchipani kwameti masayinira za alliance amene anali wawo mu alliance yawo inali chipani cha PP amene anali wa ifeyo mu alliance ya ifeyo kupita ku alliance inali chipani cha Petra Petra Mafunde Umozi komanso Afford ndi Afford inatuluka au Umozi ndajana pita kuboma Petra ngati natulukanso ndi kuti ngati zipani zeni za alliance zinali ziwiri MCP and UTM ndife ngati tatuluka asalaoka ndikuti kulibenso alliance hata unena panomba kuti mwakuti that I don't have any approach to make. That's how it was Kamuzu Institute of Youth kumeti masainira kumbali uku kunalili ndipo mboni mwe anachitira po sign alliance imene anala former president Dr. Joyce Banda anasainira kwa sainira mbali ya MCP kumena anasainira mbali ifeyo anala Afford Right Honorable Enoch Chihana kwa sainira chilima nkalimboni yao kwa alliance imene tinapanga ndinga ife tatuka ifasana kuti mwa alliance mwasalaso ena sana sale mwena chifukwa ife mbali ya tamena bwera mbali ya ife ya UTM ndamene takuchulirani ndipo ena natuka kamuzwama natuka that is Petra ena usewa natuka ife ndamene tatuka komalizira ngati asalamu enawo ndi kuti sana sale ngati alliance asala kuti ajoina chipani chawo cha MCP koma kuti ine mundifunse kuti mwakuti tateni mukambirane inu ndine nkhani zimene mfuna ndikuyankheni zokhuza za UTM ndipo ndi chipani chokhacho chimene kuti anthu sanachiziwe ntchito yake achiziwa pano chikalowa mboma ndi muzitifunsa kuti mukalowa mboma mufuna mpange chani osati muzitifunsa kuti zakuti ndale zimene mukamba izi zimene zimachedwesa zimene zimapangisa Malawi ukakhambe pa number 4 number 3 number 5 osachoka mu maiko anthu osauka
maiko anthu osauka ife timafuna tichoke pa maiko amene anthu osauka amene achokera China. China inasi yatu ndali kutali inabwera kuti tichite develop ndipo mapolisi zawo anali abwino kwambiri nkona pano patu ufika patu mapita amene kuchomaka gula. I don't know, maybe what you put on is from there, but now koto na meifirika napanga masuda America napanga kunoko njinga zaka pasa patu uchila sembo kunoko njinga za moto pano tupanga ifeyo kunoko pano tupanga zambiri kuti anthu aja pano kubwera kumalai kuno kumapanga zimenezo koma lero China is feeding the whole African region chifukwa chona kuti inazisiya politics aside ndi zandale zimwe zichedwesa nawo ife situ chira focus zandale amene azikhala kupanga zandale zake zimene nkona ife yute mutatulukamo kuti tione kuti kodi tithanza mtundu wa Malawi munjira komandale olemekezeka simungazisiye pambali zimene zingakupangitseni kuti mukatumikira Malawi koma kuzera kuma policy zabwino meifitira apasa Malawi acha chifasi timaweza kuti abwerani ku UTM tikuphikirani sima tikuphikirani ngaiwa tikangongole ndalama tupaseni iyayi tiyeni muone kuti ife tikupasani izi economy tisintha bwanji. What is it that we're going to be producing? Industrialization, what is it that we're going to do? Agriculture, what is it that we're going to do? Justice, what is it that we're going to be doing? Kuti rule of law igwire sonchiro ni malamulo aziko leno Malawi zimene zijazo zipangisa kuti chuma cha ziko la Malawi chikhale pasogolo anthu akapuma ntchito ngati lero alandire tipompa na ziko na chopanga nawo akamange nyumba yawo agule gali moto yawo mmene angafune kuti apangire komanso nayo kuti tiapase mipando kwa anthu amene angathandize kuchita boost chuma cha ziko la Malawi kula anthu ambiri Malawi amene tikuwaseweretsa tito kuwagwiritsa ntchito zimene tifuna ife tipange tisaonesenso kuti uya kuchokera kwakuti kapena kuchokera kuno koma tonse Malawi kauchokera kumpoto ni Malawi kauchokera Central Region ni Malawi kauchokera kumwera ni Malawi kauchokera ku Eastern Region ni Malawi zimene tifuna ife zimene maphunziro apite pasogolo lero tukuze ndikuti even machinga district council machinga ADD ndi mazi omwe kulibe anthu atakafika mmene chakafuna kuti akasambe mmanja ngati mazi kulibe funding yawo inabwera 2023 mu May akafuna akasambe mmanja kuti ndipita ku nyumba ndikasambe mmanja wakunyumba mwe sakutaniso sakubwerera mapolisi ndi kuti sakutani sakuchita bwino mapolisi zisakukambirana kuti tipange bwanji zinthu ngati meje ziko silingatukuke amene anaye kuti agwire ntchito lero ku nyumba choti wapita ku nyumba kangosamba mmanja choti kulibe mazi no mapolisi zona kuti pakabwera ma investors atithandize kutukula ziko la Malawi zimene tikufuna ife Malawi amene alipo pakali pano mchipani cha UTM atsogoleri kapena yena akubwera kumene olamula ti muchititsa convention mwina sabata amawa alipo amene mukuona kuti ali nkuthekera kokwanilisa masomphenya amene mukunenawo pakali kwambiri alipo kwambiri mutakulitchulirako pano kawira atatu mutchulire muliro ntchito chanu mukaone tikaka anofuna tingodziwa just to appreciate amene mukuwaona kuti awa ali nkuthekera angachite bwino ndi mtambalikatu ali nkuthekera amene mtambalikali ndi kuthekera ndi wachinyamata namene angachite bwino kwambiri chabwino koma kumene kuchokuli anthu ambiri kwa basi ndiyo tatisobwere iwe mtambalika uli ndi kuthekera kwambiri. You have the face of a presidential face, and I'm sure you've been seeing governments coming in, going out, and you cannot allow things to worsen Malawi. So there are a number of people. One of them is in Tambalika. There are a number of them. There are men and women, young women. Machura mozi chabe katsara awiti. Kodi natalipo atatu ngatatu mwachula tundini. Mudichulira atatu. Nduchulira natatu. Machura mozi chabe. Kuchula nambiri kuli ambiri. Sindifuna so kuchula kuti pali wakuti chondeka kuchula ni my media kuti pali wakuti mutengaso ngati ife tasaka kuti president amene. Koma you never know, convention can surprise people. Convention can surprise people. Yes, you might think, oh yeah, no. If in the democratic dispensation, we don't say, well, we are going to follow the manifesto UTM, our constitution UTM. Is it going to articulate? If you are going to articulate the manifesto of UTM, fair and good. If you are going to respect the rule of law through the constitution of Malawi as well, the constitution of UTM, fair and good. If you're not going to sell UTM kutibasi atelapopo witengera ku media, we don't have any problem. We can choose you. Koma tikangona kuti antambalika yote kangompasa UTM basi yose ipita ku Zodiac. Ndezi zangote ambwe zenga ni pando wina mwina muta ukapa publicity secretary. Ndiwoka kuti musa kuitengera UTM ku Zodiac kuyamba basi uli program manager awo yo news kuchani asizikira bwe. Munali chipane chimene anthu ankati mwina chimapanga phokoso kwambiri pa social media. Pakali pano background palibwa mukana kuti munali chipani chimene nnachoka mu chipani mukanali chipani cha UTM ochi nende musanene kuti munali munene kuti muli mudakalibe ya social media no ine ndi wa UTM koma social media ili ndimene somapangisa kuti zinthu zina zizisintha and you are here, you are one of the social media muni ndipa ya social media yanu to Zodiac you cannot even run away from it.
Ndimatanthauza kuti kupanga phokoso pa social media ndimene ndale za background zimakhalira mwina ndi zinthu zosiyana. Ife we are balancing up. If we are background, we are on the ground. We are on the ground, and zimene zimabwera pa social media ndi zimene zili background. If you don't know, people they cannot just bring it on the social media where the ground is nothing. So zimene zili background zimene zimabwera pa social media. Simoro mapesi mpaka no. Goma mapesi omwe atenga simpanga manyo watu. Mapesi omwe atenga mupanga manyo. Mapesi omwe atenga mupanga zogonera za nkhuku. Mapesi omwe atenga mupanga zogonera za ng'ombe. Mapesi ogana kwakakumana nindowe za ng'ombe nindowe za nkhuku apanga manyowa fertilizer kaoseka tengoti angana dongo soneka pangi fertilizer kuti tizipanga konkono. Bingu anayisesa mane mbingu nzima zose mutendero kandi factory ya fertilizer koma zinakanika. We never know UTM might do that. If maybe ufuna ife kuti tikakauli ma investors ambiri amene ali mu nkhuku tagawana nawo amene ajakuti ma investors ena akale ndi real investors za nkhuku zina tagawira nyamata ngati muzoweta nkhuku lese muli ndi nkhuku zanu mukusunga nkhuku 500 ndi kuti 500 nkhuku zimene mukusunga ino pofika December mukhani manyowa ndi fukani fertilizer wanu NPK wanu mukhanawo noka ndi atakha kuti Malawi kuno kuti ndi 1 million youth 1 million women 1 million men who are in poultry production. How many of those are going to dare buying fertilizer? They're going to have it. So mukamana moto wa mapesi ndimene sabana anthu akupikira sima tu pakali pa akomukufata ali umazirala msanga no sumazira kuyasa mena kuyasira mutu moto koma ukangwasa ndi kuchokapo uli pomwepo moto sozima nsima so ipya chifauzi sengezera komanso anthu amene amakhala kuti amene amadziwa kuphika mo amaphikira so mapesiwo mowa mapya nkumaka mwanthu mwa ukupya kwambiri okomaso kwambiri nde palibe china chimene chinkabwerepo kuti mapesi akulu kuti akhalepo ndi kuti munasiyambo ndowe imenemo mapesi akulu mukhalepo ndi kuti panabwera anthu anapalira mapesiwo kuti akulebwera mapesi akulu kuti akhale mulunguso china nkomera anabweretsa mvula komanso panali anthu anzeru zawo anabweretsa irrigation imene amathira zimene zichite bwino so zimene zimakhaza mapesizo ndi kuti pali wina amene akuchita kuti mapesi akhalepo without munthu ena ochita zabwino pasipo mapesi sangakhalepo so ifeyo amene amabweretsa pa media social media imabweretsa zinthu zimene zili pa ground ndi UTM after all UTM tu yambiri the useful leaders ma useful leaders zolemba pa paper ajo chili nakubwesa kuti mafunso anu mwaika apa zolemba pa paper zinatatu zimene ambira social UTM augirisa zimene zanyuwanizi tufuna so zanyuwa zimene tizipanga ku Malawi kuno mena kupangira nzathu ku China ifa ku China kupanga zimene ife ku Malawi kuno tilipa paper labi kukuru mabope ni tumajira kugula kumauka odesa mashopo ochokera ku China we want those things to be doing we should be doing Malawi manifesto ndi amene angapange zimene zozo ndi anyamata ngati amene mwachoka ku polytechnic amene mwachoka that's Mubas amene mwachoka ku Unima amene mwachoka ku Nzuzu University amene mwachoka ku Bunda we want those ideas bring forward that's why we're calling each and every person we want even those Malawians who are abroad to come to Malawi we want to utilize their knowledge sitingapuzisa Malawi apira zikagwira chiro kunja ku World Bank IMF Malawi is deteriorating they are failing to come here please come the violet chatsika please come Dr. Kwima Ntala, please come forward. Rogers Chawani, please come forward. We have is it Kuyanjana, please come forward. Bring Berani, if we are going to utilize. And it's only a UTM who are calling about for professionals. If we don't feel inferiority, we are not going to feel inferiority. We bring people to come and support the nation. This is their country. Let's join hands and develop them. I've come out as your fellow woman, as your fellow mother, as your sister, to come as your mother, to come forward. So I'm calling each and every person. I'm calling you as well. Please come forward. Chabwino tupita kumalechereche kwa program atu koma mwina musaka uche blanket. Munali phungwa ku nyumba ya malamulo zaka zingapo kufikira mwina 2019. Zaka zisanu zopita patsopano ngati Secretary General wa chipani cha UTM mwina kupita chitsogolo namvapo pena pake kuti mukayimira ngatiso MP nthawi je munali ku DPP apa ku UTM sindikudziwa mwina mongo atsimikizira Malawi ndizoona komanso zoti ku convention mukhalebe ngati SG kapena mufuna mukamireso ngati mtsogoleri wa chipani cha UTM zikaoneka wonko ukoso maka imaenda pa kuti politics start immediately after elections then talipira umene kuja anthu amabwera ana mwina anaona kuti mwina sana chite bwino kuti asankha anthu amene sakuathandiza anthu amene sali pa ground amabwera abe kuti timatha kuathandiza ma program ngati panopa kunali a NRB timagulira mafuta kuti akali mbese
kuti ufulu waoneke majenera anali kumeneko anali kuti kuapukusa chisulo china chemakagwera kaya kuti chomweka mafuta akamene mapangira gari moto kuti mukumawathandiza ngati nzika yakudera ndichitako mera mtima kuti watha kutero kuti Patricia ime nawo ndikaima nawo I might also look into it to say what is it that I'm supposed to do beyond that as well. Ku convention zikaonekaso konko kakhala secretary general olo kakhala publicity secretary olo kakhala chimene angafune anthu that's democracy as well. Na kutero kuti akali atitu amachita bwino ali ku chipani china mbuyo mwina tisabise DPP simaphonya kwabwera chisankho anthu akutolani mosavuta nditi UTM mukwaona Malawi kumeneko kumudakhala mukayimira ngati MP akukikani ngati phunga kunyumba I think chimanaso chimene chimapangika nchona kuti mutakuona ndinaphunzirira ndili Ministry of Gender ambira mabwera kumapempha ma school fees mwina kumapemphera ma school fees ochokera mabungwe osadziwana kuti munthu akudera akubudera kwatha kuthandizira kulipira school fees anthu akuderako koma nthawi zina anthu amafuna kusaphunzitsa anthu kuti akhale osazindikira mpaka nakalekale kuti they can brainwash them kuti azinamwa kuti makuti I think mwina zipani zina zimakhalapo just to brainwash people mwana kuti izi tipangeza kuti kulephera kwa ine kuderako sunalikuona kuti kunalikuona kuti anthu sanandifone but I didn't want even to take them muna ifori muna asintha thabo kapena not that and let me tell you that I won but I didn't want to take people to court. I wanted those people to challenge to see themselves that they made a mistake. I as one and in UTM there are a number of people who won during 1999 but they didn't want to take 2019 but they didn't want to take people to task and so I didn't want to go to court. I started processing it but nobody mezukululika. The electoral commission might also be my witness. Some of the people amene matuza kuti oya zinali mwakuti so mwina so anzathu amene ama monitors athu amene magwira ntchito kumene komwina sana gwira ntchito yabwino komanso anali ninjira kuti amachita manipulate pajatu amanena kuti mulingo amene mamulinga nawe nzako nawe malingidwa nawo omwewo panali mwina ena amene amanena kuti Tonse Patricia for fear of unknown osadziwikaso kuti mwina sikulena zapezekanso ali ndi mavuto ngati amenewo nde ife ndingofuna kuti anthu akhulupirire okha kuti kodi ife tikafuna kugwira ntchito timagwira ntchito bwanji ife tikapasidwa nkhali kuweta mbuzi timakachesa ndithu mbuzi zimakhutanso kwambiri kuti atipasanso nkhali kuweta nkhuku tizi 3 weeks zachizungu zizituluka kupita pansi ife tizizidyesa mazipasanso mazi pafupi cholinga kuti mwina tikhale ndi manyowa ochuluka kuti tizadzale mbewu zina zimene zikubwera chabwino mateo kuti tikumaliza koma osana kuti anene kuti Patricia amachita bwino ali uku no ndakupasani zisanzo limeti machoka ku DPP kuja tinachoka ncholinga ona kuti kwayambirira kwa Professor Arthur Peter Mutharika zinthu zimachita bwino kena kuzinalo wandale kwayambirira kwa former president Dr. Bakiri Muluzi ndakupasani zisanzo ntchito yabwino imene anayigwira koma kwinaku timeti kufika ku meti mafika ku timati third term zinafika kumaonongeka Bingwa Mutharika so kwayambirira anachita bwinonso zimweka wose mutendere ndikuja anafika ndi growth rate la 6%. Pano panso zikuonongeka chifukwa cha politics tikagwirisa ntchito ndale chituko simapita pasogolo ndipo mtundu wa Malawi sitimautumikira anthu akamati votera samativotera for politics kuti angaje politics koma kuti votera kuti tizere kundaleko koma chimene amafuna iwo amafuna development kuti tapasa bwanji kumbali agriculture tapasa chani kumbali ya chuma kuchizenda bwanji koma malamulo azipanga bwanji ndipo akomera bwanji kumbali ya malamulo opanda kukomera wina aliyense kuti wina walakwa osapeza kuti kulakwa koma chifukwa kuti mwina we have a friendly face with you wina jamasiyidwa koma makatenga wina koma zola zimakazo mwezo zimene zimathandiza mtundu wa Malawi zimene kuti bwezesa pambuyo kuti tikafike pomwe paja pa GDP cha tikafike pa number 5 mpaka napano we are on number 5 kuyambira 1981 82 83 84 93 94 95 96 97 98 99 tinali pa number 7 kuchoka pasi paja tikubwera be mpaka na pa number 6 mpaka zikuvotade bado tafikaso kuchoka pa number 6 tinasika 2013 2012 ukafika pa number 5 tafika be mapa tili panobe mpaka pa number 5 ndeke na kuti kapezekaso kuti kafika tili pa number 3 number 2 kusaukisisa kwa kuti ndiwe yani kuti tipite kuma typical remote areas mukapezekaso kuti nsabwe zilipo mpaka napano chabwino zimezo zimene sitikufuna ife tikufuna anthu akhale anthu ona kuti kodi ndifuna chani ngakhale ku nsonkhano kuti itha kumagwirizana nsonkhano kumaona paja kuti president alikuwa kuti koma simene tikufuna ife kuti ndalama chuma chiyende bwino ngakhale kuchepesa maulendo Bingwa anachita bwino Peter aso anachita bwino chifukwa chona kuti maulendo analotana ochepa sana onjeza maulendo iluwa kunja kama mwina anzathu aja anaphunzira koko mwina anatopa nawo kupita kunjako ndiye maulendo aja timaononga ndalama zambiri external trips ngakhale internal trips zimaononga
zimaononga ndalama inu mudzachepetsa zimenezo chimweni tizikaenda kupinda kupanda mudzachepetsa nthochi tizalimaliti kamakhadi kupita kuno tizalimaliti nthochi nanga mteza tizapangaliti mafuta timakampani one village one product jenaferatu mulombo kuti alimi azipanga apenda zowa uchuluka zokuujeni uku kuchani kukalonga timalima wheat kuneno timalima wheat. Those are the people whom we are supposed to empower them. Kuti bread watu bete zipanga wheat wada kalima mono. Koma tudikira wheat ochokera kulacha tiza kula umene kodula koma malayi kunangate utani angachikulima. Chabwino mwina somba zeni tukuleperazi. Chabwino. Lero tukuli somba kulibe. Anabwera kuti atipangire somba ku nyanja uko. Kena kanapita ku Mozambique zizikupezeka somba chambwa lumene kuchapezeka somba. 2 minutes. 2 minutes olemekezeka mawano maliza takambirana zambiri komabe mongo umba mkota kuti Malawi akutitsatira pano pa Zodiac 2 minutes mawano maliza. Ineyo ndathokoze kwambiri amayi abambo anyamata. Ndikuthokozeni nonse kwambiri. Ndikuyamikireni ife siti madziona kuti tini ma silent voters a UTM ma active voters a UTM komanso mukusatira UTM tiyamikire kwambiri kuti mwatisatira ma ideologies athu idea imene tikuyendera nawo limodzi and mobilization imene tikuyendera nawo limodzi ndipo tikutsimikizire na Malawi kuti ife UTM kungolowa mboma tini ma pillars okafolo ma policies athu azakhala bwino tizaona nkhani ya economy tizaona nkhani ya agriculture tizaona nkhani ya industrialization tizaona nkhani ya justice tizatha kusiyanisa nthawi yopanga chitukuko ni nthawi yopanga ndale izakhala yosiyana osati mezo chitikira pano kuti tikusiyene Malawi mene muli ovutikika komanso tizaonesesa kuti ma department yosoboma ngati aku accountant general azigwira ntchito ndi kupereka ntchito yogwira kwa ma contractors onena Malawi muno komanso kwa pasanda ndalama zawo osati mene ma contractors ambiri mene alandidwa katundu wachifanango ngola ndalama kuti apange azituko zimene apasidwa kuti apange milato ka nyumba kuti apange mapetroli apeza kuti ndalama zimene sakuzirani ndeni ndikufuna ndikusimikizira na Malawi kuti ife UTM timakukondani kwambiri ndipo ino achinyamata amayi abambo timakukondani kwambiri ndipo ife zolinga zathu ndi approach yathu imene ife tili nawo ndi bottom up approach kuona kuti zofuna zanu ndi chani tipange zimene osati zofuna anthu pamwamba kuti tizipita pansi ndipo tikusimikizirani kuti chikhulupiriro chanu chonse chikhale kwa UTM. Dr. Sausi anatiphunzitsa kukhala anthu olimbikira, anatiphunzitsa kukhala anthu opirira, anatiphunzitsa kukhala anthu ochita focus kwambiri kuzofuna za anthu. And we proceed mobilizing new people but also bring in the huge crowd as Dr. Sausi used to do, and we continue doing that because he was our father, our mentor and our leader. May his soul rest in peace.